Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Иртнӗ ҫул республикӑра ҫӗрулми лаптӑкӗ чакнӑ. Ҫакна хресченсем иккӗмӗш ҫӑкӑр йӳнӗ пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл хакланнӑ. Ахӑртнех ҫӗр ӗҫченӗсене хавхалантарӗ ку. Кун пирки тата ҫӗрулмине ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ майсем пирки ҫулленех ҫӗрулми куравӗнче калаҫаҫҫӗ. Шупашкарта ҫиччӗмӗш хут иртет вӑл. 7-9 пин ҫул каялла Кӑнтӑр Америкӑра индеецсем пуҫласа ҫут ҫанталӑкра ҫитӗнекен ҫӗрулмине ҫисе пӑхнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вӗсемшӗн сӑваплӑ ҫимӗҫ пулса тӑнӑ вӑл. Европӑна ҫӗрулми вунулттӑмӗш ӗмӗрте ҫитнӗ. Пуҫласа сиенлӗ тесе шутланӑ ӑна. Паян вара ҫӗрулмине тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче килӗштереҫҫӗ. Чӑвашсемшӗн вӑл иккӗмӗш ҫӑкӑр. Пурӗ ҫӗрулмин 50 пин сортне уҫнӑ. Вӗсенчен пӗр пайӗпе шӑпах Шупашкарти ҫӗрулми куравӗнче паллашма пулать. Паян вӑл ял хуҫалӑх пасарӗнче уҫӑлчӗ. Курав республикӑра ҫиччӗмӗш хут иртет. Пирӗн тӑрӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑр чи анлӑ сарӑлнӑ культурӑсенчен пӗри шутланать. Анчах куравра Чӑваш Енри ҫеҫ мар, ытти регионти, ют ҫӗршывсенчи предприятисем экспозицисем вырнаҫтараҫҫӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ паянхи куна ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем, ученӑйсем, наукӑпа туслӑ пурӑнакансем, техника сутакансем, им-ҫам кӑларакансем. Мӗн кирлӗ паянхи куна ҫӗрулми валли пурте пур. Ҫавӑнпа та эпӗ шанса тӑратӑп, хуҫалӑх ертӳҫисем, фермер хуҫалӑхсем, хушма хуҫалӑх пек ан йӗркеллӗ ӗҫлет, ҫӗнӗ килӗшӳсем туса кӑҫалхи 2015 ҫулта тата ҫӗрулми калӑпӑшсене пысӑклатасса ҫитӗнтернӗ ҫӗрулми паян сутӑнать. Ҫавна май мӗн ҫитӗнтеретӗр, хресченсем, пурне те сутма пултаратӑр. Ют ҫӗршывсем тӗлӗшпе санкцисем йышӑнни хӑш-пӗр предприяти умне йывӑрлӑх кӑларса тӑратрӗ пулсан, ҫӗр ӗҫченӗсене вӑл хушма майсем туса панине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Техника кӑларакансем, тӗпчевҫӗсем килнӗ. Пурӗ 15 регионтан 73 экспозици тӑратнӑ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятисен ӗҫченӗсем валли конференцисем ҫавра сӗтелсем пӑхса хунӑ. Унта ҫӗрулмине ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ меслетсемпе паллаштараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене сӗнекен ҫӑмӑллӑхсем пирки каласа параҫҫӗ. Курава ятарласа ҫемьепе килме меллӗ тунӑ. Пӗчӗккисем ӳкерчӗксен куравне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ тутанса пӑхма май пур. Ытти ҫулсенчи пекех вӑрлӑхлӑх ҫӗрулми хатӗрлесе хума та юрать. Курав икӗ куна тӑсӑлӗ. Вӑл Шупашкарти Николаев пасарӗнче вырнаҫнӑ. Чӑваш Ен шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденийӗсем тӑвас енӗпе ҫӗршывра чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Ача сачӗсем уйрӑмах Шупашкарта ҫитместчӗҫ. Пӗлтӗр тӗп хулара пилӗк ҫӗнӗ ача сачӗ хута янӑ. Виҫӗ ҫултан аслӑрах пепкесене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Ытти тытӑмри ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене Шупашкар администрацийӗ иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май палӑртрӗ. Тӗп хула аталанӑвӗнче инвесторсен тӳпи пысӑк. Республикӑри предприятисемпе организацисем тӗрлӗ проектсем пуҫарса Шупашкара 19 миллиард тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Хулари пысӑк организацисенче ӗҫ укҫи 26 пине яхӑн, пӗчӗк тата вӑтам предприятисенче 14 пинпе танлашать. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫӗнӗ производствӑсем хута кайнӑран 2 пин ҫурӑ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Юлашки ҫулсенче тӗп хуламӑрта ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленни те палӑртмалла. 2014 ҫулта Шупашкар Раҫҫей ҫемйисене хӑтлӑ ҫурт-йӗр федераци программине кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн хваттерӗн пӗр тӑваткал метрӗ 30 пинрен ытла пулмӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх енчен каласан тепӗр ҫулсем турӑмӑр. Ҫак перекрестоксене айккине пӑрӑнмалли кармансем те ҫинче ҫавсене турӑмӑр. Питӗ нумай картишӗнче пӳртсем патне пыракан ҫулсене, тротуарсене тирпейлерӗмӗр. Тата питӗ хулана курӑнаканни, куҫа курӑнакан япали, япала вӑл проспект Ленинӑра балконсене и тата пӳртӗн, пӳрте вот ҫав аслӑ ҫул ҫине тухакан пӳртӗн фасачӗсене тӳрлетсе тухрӑмӑр. Ҫавсем вӗсем пӗр енчен те пысӑк та мар ӗҫсем, может быть, но тепӗр енчен каласан те вӗсем халӑхшӑн, хулашӑн питӗ нумай пысӑк хаклӑхлӑ япаласем ҫавсем. Мӗн пур лайӑххи ачасене. 2014 ҫулта «Единая Россия» парти пуҫарӑвӗпе ача сачӗсем ачасене проектпа килӗшӳллӗн хулара пилӗк кермен ҫӗкленнӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта Шупашкарта 12 ача пахчи уҫӑлнӑ. Чӑваш Ен шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗсем тӑвас енӗпе ҫӗршывра чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Бюджет укҫи виҫепе шута юратать. Кризис пырса тивнӗрен финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру савӑнтармасть. Укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн усӑ курса тӑрӑшса ӗҫлесен ҫеҫ тупӑша ӳстерме пулать. Бюджетпа ӗҫлесси пирки палӑртса хӑвармалла лайӑх енӗсем пур. пурри пирки. Бюджета пӗлтӗр хӑпартрӗҫ, вӑл 20% ытларах хӑйсен дохочӗсем, паллах, хӑйсем туса илнӗ тухӑҫӗ вӑл 4% хӑпарчӗ. Кунта республикӑран та пулӑшу самаях хӑпарчӗ пӗлтӗр. 150% ытларах республика бюджетӗнче хула бюджетне пулӑшу патӑмӑр. Ҫӗр участокӗсене, ҫӗр лаптӑкӗсене тӗрӗс усӑ курасси пирки паян пирӗн лайӑх примерсем пур. Вӑл примерсене эпир ытти хуласене илсе кӑтартатпӑр. Ну, малалла ӗҫлемелли те нумай-ха. Малалла ҫак 15-мӗш ҫулта, паллах, ҫулӗ ҫӑмӑл мар пирӗн. Юлашки 4 ҫулта тӗп хулана аталантарма пысӑк ӗҫсем чылай туса ирттернӗ. Малашнехи тӗллевсем те пысӑк. Чи малтанах ҫынсем пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатас енӗпе ӗҫлемелле. Ипотека процентне чакармалла. Ҫурт-йӗр хакӗсем пысӑк пулмалла мар. Коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хаксем халӑха пӑшӑрхантараҫҫӗ. Малашне ҫак ыйтусемпе уйрӑмах тимлӗ ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ хула ертӳҫисем. Республикӑра спорт юхӑмӗ вӑйлӑ аталаннине те палӑртмалла. Чӑваш Ен спортсменӗсем тӗнче шайӗнче рекордсем лартса пысӑк ҫитӗнӳсем туса савӑнтарчӗҫ. Ҫавӑнпа та чӑваш ҫӗрӗ пысӑк чыса тивӗҫнӗ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионачӗ иртӗ. 2016-2018 ҫулсенче хӑвӑрт утассипе тӗнче чемпионачӗ пулӗ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май Михаил Игнатьев паянхи кун ҫӗршывра экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва пула йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултаракан ыйтусене татса пама, тухӑҫлӑ йышӑнусем туса хӑварма хатӗр пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Раҫҫей министрӗ Дмитрий Ливанов Чӑваш Енре вӗрентӳ тытӑмне пысӑк хак пачӗ. Республика бюджечӗн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне шӑпах ҫак сферӑна уйӑрнине палӑртрӗ. Кун пирки вӑл Раҫҫей экономикине ҫӗнӗлле тата инновацилле аталантарассипе ӗҫлекен канаш ларӑвне Ҫӗнӗ Шупашкара килсен пӗлтерчӗ. Анчах ҫакӑ лӑпланса аталанӑва чарса лартмаллине пӗлтермест. Муниципалитетсенчи вӗрентӳ управленийӗсен пуҫлӑхӗсем Иван Моторин премьер-министрпа кӑҫала палӑртнӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ларура уйрӑмах сусӑр ачасене пӗлӳ илме майсем туса парасси пирки калаҫрӗҫ. Кунта мӗнпур ҫул-йӗре палӑртмалла. Килти вӗренӗве йӗркелемелле е шкула кайса ҫӳреме пулӑшмалла. Хӑтлӑ тавралӑх программӑпа малалла та ӗҫлӗҫ. Ачасене килте вӗренме компьютерпа, ытти оборудованипе тивӗҫтерӗҫ. Шкулчченхи тата кӗҫӗн классенчи вӗрентекенсен ҫӗнӗ меслетсемпе ӗҫлеме тӑрӑшмалла. Учительсен шутне ытларах ҫамрӑк специалистсене явӑҫтармалла. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн вӗренсе тухакансен ҫурри училищӗсемпе техникумсене кайнӑ пулсан аван пулӗччӗ. Предприятисенче паян сварщиксемпе электриксем тата ытти рабочисем ҫитмеҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене шкулсемпе ача сачӗсенче тӳлевсӗр апатлантарупа тивӗҫтерме тӑрӑшмалла. Иван Моторин апат пахалӑхне ӳстересси пирки те манмалла маррине аса илтерчӗ. Канаш районӗнчи Аслӑ ялта пурӑнакан Григорьевсем хӑйсен вӑйӗпе ферма ҫӗклеҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланни кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Тӗслӗх кӑтартма тивӗҫ мӑшӑрпа Елизавета Зайцева паллашрӗ. Григорьевсен ҫемйи чӑмӑртаннӑранпа 13 ҫул ҫитет. Эдуардпа Алина тӑватӑ ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Ача пӑхасси чӑх-чӗп ӳстересси мар тет ҫамрӑк мӑшӑр. Ял ҫыннин шалӑвӗ пысӑках мар. Выльӑх усраса кӑшт та пулин ҫемье тупӑшне ӳстерме май килет теҫҫӗ Григорьевсем. Ҫемье пуҫӗ йӗрке хуралӗнче вӑй хурать. Выльӑхсене вара вӑл мӗн пӗчӗкрен юрататӑп тет. Ӗнесене выльӑха пӗчӗкрен пушкасене юратнӑ та. Усалса пӑхам-ха тем. Тытасси пулать-и, пулмасть-и тесе. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫавӑн пек усрама пысӑклатса пытӑмӑр иле-иле. Халӗхе миҫе ӗне сирӗн? Халӗхе тӑххӑр. Нумаях та мар-ха ӗнтӗ вӑл. Кунне мӗн чухлӗ тупӑш илетӗр сӗт суса? Ну, халь ҫак. Ну, в среднем ларать, ну, 12-13 литр. Григорьевсем ҫакӑнпа кӑна лӑпланса лармаҫҫӗ-ха. Малашне выльӑх ӗрчетес енӗпе ӗҫлесшӗн. Хальлӗхе витере тӑватӑ сӑвӑнакан ӗне, пиллӗкӗшӗн вара пӑруламалла. Выльӑх апатне те Григорьевсем хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна валли вӗсен 4 гектар ҫӗр лаптӑкӗ пур. Хуҫалӑхри ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫлама вара пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнни пулӑшать. Хамах ӗҫлетӗп. Упӑшка ӗҫе тухса кайсан суткине тухса кать те ирпе пуҫласа мӗн каҫчен тепӗр ирчченех хамах. Ачасене те хамах пӑхатӑп, килтех ларатпӑр. Хам ӗҫлени эп дояркӑран, ҫантан мана ҫӑмӑлрах уже ӗҫлеме. Ӗне пӑхма кашни ӗни хӑй тӗрлӗ, хӑйӗнпе калаҫас пек. Вӗсем тоже ҫилленеҫҫӗ, тапаҫҫӗ, тоже характерӗсем пур ҫын пекех. Ҫак витесенче ӗнесене усрама меллех мар. Пахчара 20 ӗне вырнаҫмалӑх вите тума пуҫланӑ. Ӑна та хӑйсен вӑйӗпе, сӗт сутса пуҫтарнӑ укҫа-тенкӗпе тӑваҫҫӗ. Григорьевсене хулари лӑпкӑ пурнӑҫ илӗртмест-мӗн. Пурӑнма пӗлсен ялта та аван теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Республикӑра пурӑнакансен мӗнпур темӑпа ҫителӗклӗ информаци илме май пултӑр. Кун пирки информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗнче калаҫрӗҫ. Унта иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе кӑҫалхи плансене ҫирӗплетрӗҫ. Журналистсем пӗлтӗр сахал мар ҫитӗнӳ тунӑ, конкурссенче ҫӗнтернӗ. Уйрӑмах палӑрнисене коллегире наградӑсемпе чысларӗҫ. Вӗсен хушшинче пирӗн ӗҫтеш, наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Владимир Егоров. Ҫапах та тытӑмра йывӑрлӑхсем ҫук тееймӗн. Хут хакӗ, полиграфи, почта тӑкакӗсем ӳснӗрен пичет кӑларӑмӗсем йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ. Вӗсем ҫак ыйтусене татса памалли майсене шыраҫҫӗ. Кӑҫал литература ҫулталӑкӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитет. Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсем хушшинче Европа чемпионачӗ иртет. Ҫак пулӑмсене анлӑ ҫутатмалла. Унсӑр пуҫне ача-пӑча кӑларӑмӗсен йышне ӳстерме йышӑннӑ. Вӗренӳ, илемлӗ литература кӗнекисене ытларах кӑлармалла. Чӑваш кӗнеке издательстви вулама юратакансем валли ҫӗнӗ кӗнеке кӑларчӗ. Ҫӗнтерӳ кунне халалласа Александр Твардовскин Василий Теркин поэмине чӑвашла пичетленӗ. Пӗрремӗш хут Александр Твардовский ҫырнӑ Василий Теркин поэмӑна Геннадий Айхи 1960 ҫултах куҫарнӑ. Анчах та унта автор ятне пӗлтермен. Редакторсем ҫак йӑнӑша тӳрлетнӗ. Кӗнеке хальхинче шкул библиотеки ярӑмӗпе тухнӑ. Поэмӑри сюжета Леонид Павловӑн ӳкерчӗкӗсем илемлетсе кӑтартаҫҫӗ. Кӗнеке пин экземплярлӑ тиражпа тухнӑ. Тӳрлетӳҫӗсем куҫаруҫӑн ӑсталӑхӗпе питӗ хавхаланнӑ. Куҫарма ҫав тери лайӑх куҫарнӑ Василий Теркин поэмӑна. Ҫакна мӗнрен пӗлме пулать? Ҫакна, сӑмахран, текста вулама тытӑнан та ҫав куҫарнӑ текстӑн хӑйӗн паллисем пулаҫҫӗ вӗсем. Ҫав куҫарнӑ текст паллисем пачах та курӑнманни вӑл ҫав тери лайӑх япала вӑл. Ҫакӑнта те чӑвашла ҫырнӑна, те вырӑсларан куҫарнӑна, те урӑх чӗлхерен куҫарнӑна пӗлмелли ҫукка. Вӑл тӳрех чӑвашла ҫырнӑ пек вуланать. Теркин вӑрҫӑ паттӑрӗ, пуриншӗн тӗслӗх. Анчах та республикӑри шкулсемпе муниципаллӑ библиотекӑсенче ачасем валли чӑвашла кӗнекесем уйрӑмах сахал. Ҫавӑнпа та культура, литература тата искусство ушкӑнӗсем муниципаллӑ вӗрентӗвӗн ертӳҫисемпе депутатсемпе предприятисене ҫыру янӑ. Вӗсем ачасем валли тата ытти социаллӑ пӗлтерӗшлӗ кӗнекесене туянса вӗсене шкулсене, муниципаллӑ библиотекӑсене тата ача-пӑча ҫурчӗсене парнелеме ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Иванова, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа ҫӗнӗ хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗччен сыв пулашатӑп.